Hop hop hop. Ender yakın durma, bir şey fırlar kopar. Var mı bir sıkıntı? Yok. Kaldır abi. Kaldır kaldır. İyi yanı öbür kattan ortaya geleceği için biraz daha ağırlı dengeleyecek. O Evet, hatta. hafif ya öyle hap olduğunu bak. Yok o ağırlığı dengeleyecek, buraya gelecek, öne gelmeyecek ya o. Ağırı biraz daha dengeleyecek o şansa. Keşke ip kalıyor. Oh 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 oh. Vinçe çarpacak. Ben ilk bakamadım ha. İp olmazsa sıkıntı ha. Böyle yapacağız. Dikkat edin. Altından geçmeyin ha sakın. İyi görünüyor lan. Bak gidiyor. Bunun en üst katına seni çıkarıp resmini çekeceğiz. Ya oradan çıkma. Çıkaracağız seni. Vinçle çıkarırız ya. Vinçle hiç çıkma. Vincin ipini bağlayacağız sana düşme diye. Yok baba. Zincirle bağlasan bile. Peki sorgun var. Aman yarabbim. Uçağa nasıl bineceksin? Bayıltacaklar. Rusya'ya gideceğiz. Falan. Bu uçak ayrı. Ölmeyiz yani. Yansa. Bak vince Oradan çarpacak. var ya. Vince çarpacak. Çarptı vincin. Boruya çarptı. Merdiven ip kalmış. olacaktı, biz ona Bak daha- içeride merdiven kalmış. Yağmurun karşılığı. Uzatma acıdan. Yansıt. Sen biraz geri gel dediğin gibi yaparım. Böyle oraya eleme. Bu tarafa çevirelim. Hani bu tarafa alalım. Buraya bir bakın. Parayı şuna. Dur bende dur.
Tamam.